Festival 2023. Wah. Memang luar biasa, beri aplaus yang meriah dong untuk Festival Buduk. Woi. Hebat. Adi enduk aja tepuk tangannya yang meriah. Yang merasa nyambung buduk keras pendek. Sing idang keras. Adi gitu. Garang tungu sibak. Keinginan tepuk tangan yang besik, lima enam sisa yang besik, nemu kakak. Tapi luar biasa, ternyata Belug Buduk tuh ngelah tongos luar biasa lingah. Wih. Kan. Weh, sing Calonarang sini. Sing sekan buduk tuh nak lengkap gumi nih. Adi gitu. Ngelah pura dalem, langsung ngidang bisnis. Apa ya? Dalem warung. Dalem warung. Ngelah dalem makelo saja. Apa tuh? Dalem wayah. Dalem wayah. Oh, ini buduk nih lengkap. Makanya lengkap ini nih, situs-situs masih liu. DPR ada. DPR ada. Langsung DPR dalang. Dalang. Begitu. Tukang undang. Hah? Tukang undang masih. Undang. Ah. Sajan. Lolo janji. Lengkap karena Buduk ini merupakan desa tua yang memiliki ciri khas dan identitas budaya yang luar biasa. Makanya. Ih, Buduk ini memang sejarahnya hebat. Sejarahnya di Buduk ini hebat, pokoknya hebat lah. Hebat. Hebat, makanya berbagai acara. Dan kreativitas juga luar biasa. Makanya pada hari ini kan nih kudang dino nih terselenggara festival 2 hari. Buduk. 2 hari. 7, 8. 7, 8. Ini ada. Band-band Kiss, band Banten, band Caru. Band Caru. Suruh band. Band Kiss, Kiss. Anu, tawang Kiss. Apa mula sing godoh? Adi sing godoh, sing jodoh. Jodoh. Apa mula sing sarah? Ke Kiss, oh. Kiss. Ada band sini, kena ibi. Anu kene dah. Ngin. Anu dah beli Agung Joni dah. Beli ngin? Waduh, gimana tuh? Joni Agung. Apa Joni Agung? Joni Agung, awang aja kena ini. Awang kan? Kena ngin. Kene dah. Nah, kan bis sen sana oleh bulan ajak dua karang lagu. Ijo udah gendeng Joni Agung gitu. Joni Agung bener. Kalau nah kan dua ajak dua di sen pacar sana oleh bulan karang lagu. Sing ada lagu keto Joni Agung. Luh, inget I Luh dugasé pidan. Beli bulan, ngajak beli di pesisi Sanur. Oh, iya. Apa maksudnya? Iya, iya, beli bulan di pesisi Sanur. Ada masih kene, grup band Lonot minjep. Lonot ya? Lolot. Yen. Losari dong gagal sing beli. Lolot. Gagal sing. Bejer. Kak, kene nih. Anu tuh, di Galung tuh. Di Galung ya, kan? Nglawang barong bangkung, cabluk-cabluk, barong bangkung, nglawang barong bangkung, cabluk-cabluk. Ya, sing bisa begini, siapa bungut sih, ya? Sing kan banyak kok. Tidak ada gede lolot gitu. Apa? Barong bangkung, barong barong, cabluk-cabluk. Cita, cita barong bangkung, kung, kung, kung. Cita, cita barong bangkung, kung, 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 kung. Lah, itu apa ya? Sing bisa tetet-tetet. Busik nih ya. Busan anak agung. Ganyor kan. Busan masih sebelum Bapak Bupati magending ada anak agung Raka Sesidan-sidan. Anak agung Raka Sidan. Anak agung Raka Sidan. Tawang anjing gending nih. Tawang. Ada ini. Ini gini tuh, lagu kenceng tuh. Tapi kenceng. Ada kan? Bisa udah gending nih kenceng. Di kamar cenik 3 kali 3. Ya, ya. Madugdug cén baju, cén celana, cén anduk, cén kasur. Ditu tiang menongol. Tuh, Ci, bangsat, Ci, ada. Oke. Tuh, nggak kesiap-kesiap, tuh. Anak agung Raka Sidan, pinjam kalau ada band penyanyi. Nyen. Nih, nih, Luis Kodi nyaman, Jai. Tawang, kan? Nyen. Rai band mana ya, dia? Rai Penny. Rai Penny itu penyanyi asli. Rai Penny itu cang lah, terus Kawati itu cuma macam-macam. Gending ini luang-luang. Enggak. Pertama, beli takut. Hadiah dengan Orang yang suba deketan, yang bertakut, oyong bejumah kadang. Oyong jumah kayak gimana? Iya, takut, ujang. Mai. Gending itu bojog. Oh, gending bojog ada. Bojog ketiga. Ane yang paling gedeg sebenarnya sing tuh lagu. Ane gini. Sing kena bengorang apa? Iki luwung dong. Apa luwung be sing kena bengorang apa? Siapa aja bungut itu? Lek magending tuh. Acan aja. Tuh penyanyi lengan-lengan. Tapi Lenggen. Lenggen ada. Pada bulan dan kados, lenggen dan kados ada mandang. Dija ada Rai Peni. Eh, molas tiban cang bergaul jak Rai Peni ada sing gedé kéto. Ada, pada bulan dan kados, terus lenggen kados saya. Ini cén maksudnya? Cara ngempuk batu kados. Ah, ada. Eh, nengok bohong itu. Nengok yo, kéné di dalam hati lima bangsat. Sing gitu. Oke. Kleng jam moné cone pesu, ci nak one jam 9 coba pesu. Ada, ada mancang kéné gitu doang ada. Eh, Rai Peni dong. Ada, ada, Pak. Hah? Di Buduk ada penyanyi, Mas. Buduknya? Manik Adiguna tuh. Manik Adiguna? Sayang beliné. Ijo. Ada gane iring di Pura Danu tuh. Penyanyi asli Buduk tuh. Oh, tuh, ada gini. Gitu. Oh, ini kerauhan bibir itu. Penyanyi itu di Bali tuh buat penyanyi. Buat penyanyi. Kira Bayu Kawo-Kawo. Bayu Kawo. Tahu aja penyanyi itu? Kawo. Yang Bayu Kawo yang penting lihat. Kawan malu mabaju dengkil, apang ilit kulit adine. Nyen nawang buin pidan. Adi kéto. Mesti gitu. Adi kéto malah nggak kéto, sing kéto. Iya. Balik ke Jawa, ke Banyuwangi, lo kan ilah, tuh kena kecil malah nggak. Apa? Ke Banyuwangi, oh, Jawa, lo kan ilah. Sebenarnya bisa ke Banyuwangi. Ada, Bang. Nganggurin adi, dimulene mapakai sampi. Bos gedé, sedih nabe. Ke Banyuwangi. Nganggurin adi, dimulene mapakai kuluk. Nih, nih. Ada orang jenis ambil. Apa? Ke Banyuwangi. Asik. Nganggurin adi, dimulene membekel tain cak cak. Cenik dong. Lu gedé sing. Cenik, Ben. Aduh, cenik, Ben. Ke Banyuwangi, nganggurin adi, dimulene membekel tain cenik. Suat, Mas, suat, Mas. Artinya saya, oh. Cenik, cenik, cenik. Cenik, cenik. Oh, berarti penyanyi-penyanyi itu. Iya, makanya di lagu tuh harus pintar-pintar menjalani beneran. Iya, ngomong musim yang mulai gitu. Iya, milih, milih. Lagu kita harus tawang, genre-genre harus kita tahu. Makanya jadi penyanyi itu harus nawang pintar milih lagu. Maksudnya, kan? Pertama harus rock malu. Oh, rock malu. Rock malu, baru ngebeat. Tadi rock ngebeat. Terus yang ada rock apa ngebeat? Oh, rock ngebeat. Rock malu, baru ngebeat, setelah ngebeat slow. Slow. Slow lebih dalam, reggae, reggae ada yang. Reggae. Oh yeah, oh, oh yeah, oh, oh yeah. Setelah itu closing, bro. Apa? Blues. Tapi sebelum blues, oh, kolaborasi nanti. Apa? Ajak kecak Bali. Iya. O E A E, O E A E, O E A E, O. Blues. Cek, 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 cek. Tapi seken-seken, nah, ada Widi Widiano. Widi Widiano. Ajak Dek Uli. Dek Uli. Wow. Nawang dia jadi lagi. Dek Uli udah baru sih, apa sih ini? Saya bilang setiap penyanyi ini orang dia nawang. Nawang, gini, gini, gini. Gini, gini, gini. Dek Uli nih, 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 anak gini dong. Di bulan nih, sing kena kuli ibi, ngajak nang ngelodot, aja gati, nah, gitu. Apa aja kena ci, temang itu, gitu sih. Eh, kene kir, silih bungut cina. Engkan. Tak kelepotang cang jok. Tapi klepon ci bungut cang. Si jek apa aja lagu nih, jek patuh tembang nih montor. Lirik nih gitu. Di bulan sing kena uli ibi, ngajak ngelodot. Di jebulane sing ngenah uli ibi, kajekangin kau, pejalane jogati. Iya, ulane sing ngenah ibi, belum kajekangin jogati. Terus busan lagune gini aja Pak Bupati itu bagus pitara lah lagu tuh. Selem nih, selem badan. Gus Wiratau. Ada, ada biar penyanyi uli. Leleng sih. Leleng nih, Cien. Nih, viral dah. Kening, Cien. Bagus Juari, Mas, ada. Bagus Wiranto, Mas. Sing, Bagus Juari. Gending, judulnya apa? Seleb-seleban. Seleb-seleban. Gending nih, Keken. Kene, nih. Ada ngigal, ada ngipeng, kelek-kelek di sisi, dia kata. Suara gending gitu. Sakit, Mas. Penyanyi baru. Ah, mau makan apa yang viral, dah, baru. Penyanyi ada nih. Apa, Bagus Juari. Judulnya? Seleb-seleban. Ini gending nih. Ada ngigal, ada ngipeng, kelek-kelek di sisi, dia kata. Itu udah gending gitu. Eh, bojog. Apa? Pesing Bagus Juari dan nih. Ya. Gus Jodi. Oh. Sing adi patuh betul bungutnya. Cek lagu betul. Bisa di gending tau. Tekan nih. Serius? Harus nih. Iraga ini dari dalam suasana musik. Musik. Musik, harus musik. Musik. Harus bisa. Pak Bupati kan magending pitu. Si coba nih. Macam dasar. Ayo, tepuk tangan, semeton sami. Eh, tepuk tangan. Eh, wayah. Penyanyi Badung, penyanyi Badung. Mau mulai deh, Mas. Liwat intro tuh, Kir. Kene. Lale, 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 lelo, lelong. Itu kok dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ai. Gampang. Oksigen. Apa oksigen? Cuma mencepok. Once again. Ada si Asma yang pemain keyboard, eh. Oksigen satuan. Tuh, tuh, tuh. Di kayu emas kena. Tuh, Haji, baju merah tuh orang gitu. Kan oksigen, oksigen gitu, Bu, itu. Once again. Once again itu tuh oksigen, oksigen gitu. Once again tuh, once again. Oke, once again. Bahasa Inggris. Hah? Oke. Oke, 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 oke. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, mulai. Mulai kéngkén ini. Itu dalam hati. Ini maksudnya. Sabar, sabar, sabar. Tek, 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 mulai. Oke, Mas. Without melody only tak, tak, tak. Gampang. Ih, ini ci milu gitu, di. Ci mau bayar apa sing nih? Bayar, bayar, bungut, ci. Kakak gigi ke bungut, ci. Bin mani ajak kamu ke Ceko Maria. Udah. Rekreasi. Langsung buat maju terus di surga nih. Melodi, melodi, melodi. Aneh, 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 aneh. Aneh. Sing. Yén menyaksikan semangat prajuru ané madan di Désa Buduk, oh, begitu bersama kuat. Kita masyarakat dukungannya. Generasi muda Karang Taruna, makanya, bersinergi luar biasa. Membangun Buduk Festival luar biasa. Makanya ci juga harus menunjukkan kebersamaan. Maksudnya, ya? Jadi ci baik satu, baik dua, cang rap. Oh, di cang milu. Bareng. Bang, aku madan bersatu, engkén ci. Nah, nah. Bang, itu ci baik satu, baik dua, rap. Baik satu, baik dua, Mas. Rap. Satuané pragat kero. Aduh. Aduh. Sira niki. Ah, sing ada sira, sing ada sira. Wénten napi? Sing ada apa? Punapi, punapi, punapi. Nah, ada sing nganggo punapi, sing kompor gas, bangku jani. Betara. Betara tawang, kéngkén. Timpal dia sopir itu. Nih, boyo, nih, boyo. Lemok kelam, ci. Gendeng, wah, udah gendeng Yudi Krisna, gendeng, ci. Yudi Krisna. Oh, Yudi KW. Bungut, ci, Pak. Itu adané laguné Ari Kencana, Ari Kencana, tuh. Wah, apa sih, no? Eh, ulang, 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 ulang. Jadi nih, langsung bait-bait kedua. Bait kedua, nah. Nyén. Dua. Hah? Taro, rari, ro. Dua. Taro. Ada tulis sih, bocah. Dua. Taro. Dua. Oh, apa yang mau bujuk, bocah tadi? Dua. Taro, rari. Ini pemain buta aja main bongol. Ada ngorin sih bisa, ada tinggal sih tepuk. Mana daripada cimeng kipu tu. Da, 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 dua. Mas, mas. Tarorariro. Tarirarora. Tarorariro. Sing kadén ci pakamal Semar Pekuling kan, nih? Nih, puput sing nyapa tuh. Dua. Tarorariro. Dua. Tarora. Aduh, terus gitu, kan, Ci? Ulang, ulang, ulang. Bo, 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 bo. Mana iya, udah gitu tuh. Terus gitu, di mana? Nah, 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 nah. Nah, festival Budo nih ada satu festival yang harus ada. Kenapa ada festival? Kenapa perlu ada festival? Karena tetap harus tiga identitas itu harus ada. Apa tuh? Satu, entertainment, harus ada hiburan. Hiburan. Yang kedua, harus ada edukasi. Edukasi. Makanya di itu ada stand ular. Oh, stand ular ada. Diberikan edukasi masyarakat itu yang gugur di pinih kéngkén. Ah, pang sing ulah ané madan suntik-suntik. Ya, karena ada ular yang berbahaya, tidak berbahaya menggigit manusia, alih yang suntikan. Akhirnya payu, kan kena racun. Itu dari racun. Oh, lipi di Bali itu kan berbagai jenis, makanya ada lipi orang. Ada lipi tergantung tongos tuh. Oh, makanya ci pang nawang, kenapa lipi itu sing baang batis? Ya, karena bisa melayap, yo. Kenapa lipi itu sing baang batis? Pang sing cotot tuh. Maksudnya? Sekarang ada lipi pang ci batis. Dol. Waduh, cicing. Sing ngomong batis, sing nyuh batis ada. Makanya lipi-lipi di Bali tergantung tongos. Maksudnya? Yén lipi ngoyong di sanggah, di pelinggih, lipi saap adan. Oh, lipi saap. Di saap, di sanggah kan ngoyong saap, ya. Oh. Yén lipi ngoyong di botol, lipi lengis. Oh, lipi lengis. Yén ngoyong di penyanyi, lipi busung. Oh. Yang ngoyong di ané madan buah-buahan adalah lipi woh. Lipi woh. Woh. Yang ngoyong di tengah jalan ada aja lipi, ya. Apa? Lilik motor lipi, ya. Apa? Sama lipi. Oh. Cicing berbeda-beda. Cicing di Bali itu jani dibilang penyebab rabies keliru. Apa gitu? Karena penyebab rabies itu bukan cicing Bali. Apa? Cicing-cicing ané impor-impor itu sebenarnya. Orang kan cicing Bali dulu. Cicing Bali itu cicing paling ngerti dan paling cerdas. Pasti cerdas orang. Karena munyin cicing Bali itu beda-beda. Maksudnya? Itu benar. Yén cicing di luar teka udah patuh munyiné. Oke. Dia ngongkol. Tuh. Eh, cicing Bali kan? Cicing Bali yén yang tamu teka. Lén munyiné. Enggak. Udah tamu dong. Tamu. Yang bos teka. Oh, kasil. Kan kalau cang ibi sore sing umah Tompel, ya. Hah? Kita mau mulai ada klek, kita ada pintu. Cicing kan mau di depan pintu, ya. Iya. Ah, iya. Kena cang takon cang. Oh, Tompel iya kata cang. Nang cang. Tompel di tengah. Kata kata. Iki. Iki, iki. Iki, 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 iki. Nah, kene, kene, kene. Tompel, kene. Kene, kene, kene. Di Tompel, di tengah. Nang udiang Tompel. Di Tompel, di tengah. Nyén ngomong di tengah. Kacang. Oh, berarti ini cicing ngomong. Nang udiang Tompel di tengah. Anak. Cicing udiang lah di tengah. Cicing, cicing. Cicing itu mula kéto. Cicing itu mula kéto. Oh, yén nebo bos. Yén nebo bos. Yén nebo lantas ada nang ngirim babai. Nah, ngirim cetik babai pepasangan tuh sandikala cicing. Enggak. Makanya sandikala tuh galah paling keramat munyi bu cicing. Enggak. Oh, gitu. Sandikala tuh galah paling tenget, makanya ada satu raksasa Hiranyakasipu. Enggak. Sing mati lemah, sing mati peteng, sandikala mati. Yang mati, mati nih. Narasima betén cacapan umah. Ih, dadong cat ngomong gitu nggak? Dong ngawang-ngawang ngoyong betén cacap di kalan sandikala gitu dadong cat. Apa artinya dong? Tuh yén ulung gentengnya belah nasi. Polos gitu. Itu dong, udah ruwet tang gitu. Lo di mana ngirim cetik? Iya, ada nang nepol ya. Setengah peteng jam tengah 11, kada jam tengah 3 cicing. Enggak munyiné. Itu nepol ya. Nepol ya. Dia nepol mati. Lén munyiné. Wah, mulai ya. Tadinya udah di mayat tuh. Nah, munyin cicing tuh. Nah, ini jadi nggak munyin cicing ini. Ah, itu pasti liak penuguran cambro berak. Sing. Mending cicing mejunan plastik. Sing dak kelit. Siapa sih? Kayang jit cicingnya terperiksa cicingnya. Gitu munyi. Cang orang sih. Enggak. Tengah peteng jam 12 atau setengah 1, bendan jit sampai sing ningalin munyin cicing. Apa artinya? Berarti sing ada cicing gitu. Apa serem ortan sini? Karena subuh ya kena sesirap. Oh, sesirap. Kenapa cicing kena sesirap? Enggak. Karena ya menggadang tiap hari. Ah, kalau benar sih tempo cicing galak inget tentu live. Enggak, maksudnya. Cara pertama delik metu. Delik metu. Sut delik mu puas. Mu puas. Sut mu puas celak bungsat. Alih cicing geblak ke batis. Pres, pek, pek. Misi ketep-ketep. Nunas penuguran Ibu Pertiwi. Kalau ngecuin cicing nunas penuguran tuh. Nyén kada cicing itu. Nyén tuh. Itu adalah titis Sang Hyang Scooby Doo. Iya. Makanya ngeblak-ngeblak pas cicing. Oh. Ketika yang ngongkong kan nganggo nih. Ingat kencul langsung ngono. Cuh, yang tadi mecelep. Celep bungut dari apa buas ke bungut cicing tuh. Cep ukiang munyi cep pasti boh cicing. Pasti boh. Pasti boh. Oh. Tapi ada idih cep besik. Dah bes paek ci makecup. Tonden ci makecup bungut ci tegor. Cang matakon, pang kuda ci pelih ngecuin bungut cicing. Tapi sama aja. Kesamrak itu bungut ci. Cang bo nyoba tuh. Baik kan? Sing sajan. Engken, engken. Sing sajan. Eh, celep pungseda, delik mata, celep pungseda mupas. Betul, undangan aja umah ci né. Masih ada nih. Oh, ya. Begitu kemu cang, cang motor dibuka umah ci. Di belakang sini gitu. Belakang sini cang mau ke nanang ci jumah ci. Eh, ya tahu. Undangan mantau. Nan naik jam motor ci jengken, ini jam apa mana motor ci tahu. Mesti walik. Cang motor mencelep di gang itu. Oh. Mencelep di gang itu orang ada cicing, bab mencelep cang ada cicing. Ada sing nih. Ada cicing. Oh, mungkin mau bawa mengkerangkeng sih. Itu baru bin sama jalan ke di tengah-tengah jek seket. Turah dah liu dah cicing itu. Eh, galak-galak. Ada cicing so, dua, telu, empat, lima, enam, pitu. Pitu. Dua. Iya. Cicing apa gede? Tunggu langsung cang lek mata eh. Hah? Mupas eh. Hah? Begitu celep pungsed deh gitu. Ini mau baju, kira nyelep pungsed. Mendingan. Paling lain, eh. Cang mau sabuk kopel ke ini, ke ini, cek mau kena balik ada cewek undangan. Mendingan. Yo kata gek, gek, silih pungsed deh, gek. Apa pungsed deh? Apa campur kangen lima cang eh. Mendingan. Cek beten pungsed nih bakal celep. Mendingan. Cewek tuh kaing-kaing. Mendingan. Cicing, cicingnya bengong kan. Mesajan tuh. Nih jani festival Buduk Festival ini diselenggarakan 2 hari. 2 hari. Makanya dengan berbagai sponsor. Makanya perlu kita support hal seperti ini. Ya. Untuk apa? Memajukan badan kreativitas. Bagaimana desa itu dibangun. Benar, macet di desa dia. Macet belum? Uli, uli, uli di zaman buat dalam sampai ané madan Banjar Umum Gunung, Pak, parkir. Semua, makanya ini mobil mana? Antusias masyarakat. Oh, kada cang mau mobil ya, sing mau mobil. Ini siapa, Uci, Mai? Sepeda motor apa, Cang? Ih, ci mau beli motor? Oh. Motor apa? Motor baru. Apa dong? Motor timpal bapak, eh. Kok timpal bapak? Eme, eme, eme. Eh, eme. Yang gede itu. Eme. Apa eme? Eme. Apa eme? Eme. Ada. Ini kan? Yang lah motor, eh. Iya lah motor. Ci mau beli. Oh, beli. Yang mau beli masih Yamaha baru. Apa beli, Ji? Pasio, mara. Motor baru dong. Oh, mara nenem kuah min telu. Ada bisa kuah? Pasio dong. Pasio. Ganti cang motor cang, bukan nih cang bu kutang motor cang. Oh, jadi karena beli motor baru udah kan ini motor ye. Oh, jadi bawa motor baru. Apa busan bu kedek ini jam pecalangnya. Engken. Hansip di muka menjaga cek nanan motor cang debu kedek. Iya, dia nanan motor nih. Mati motornya. Eh, Yamaha ada, ada semua motor dia Leo. Ini malu sing Yamaha bocang. Apa apa, Ci? Motor-motor apa kada motor antik-antik tuh. Lah lengis nih, Ci. Dia lah lengis, eh. Di tangki ya. Sing maksudnya motor ci kan mati. Mati. Apa ngerenang mati? Mati karena lengis itu lah. Eh, coba lengis itu lah, kan dijau, dijau. Di tangki lengis itu lah. Bisa kan dijau ngomong ci mati nanan mesti. Nanan. Nah, uleng-uleng dijau ci nanan. Beli samping. Nanan lu hijau. Ci takon. Enggak, motor mati. Motor cang mati. Bisa mati. Di dongos lengis itu lah. Oh, berarti motor ci mencelap malu ke tangki, marah mati motor kita. Wong motor cang mati. Hidup ini. Makan apa? Menak itu, di sana uli ci mencelap, buling kangin, buling kau. Oh. Dua panitia anak itu, ngap uli ci mencelap, uling kau, uli di bawah bayo. Ah. Ini kan jembatan pangkung nih, oh, oh. Tengah, tengah. Tengah tuh. Saja. Begitu, yang jam 8 ci berangkat, jam sekitar jam 8 yang 7.30 lah berangkat. Ah. Yang liwat ci di jembatan, ngendang ngebel. Oh. Mula harus ngebel itu. Makanya seret ke di jembatan, mereren cang jemak cang telepon, telepon cang ke panitia. Cang ampun niki beli. Tadi telepon ci nanti. Orang ngebel. Eh, masuk motor Pasio ci dah beci bel, tit, tit, teng, bel lah nih. Sing idang. Tadi yo. Cang megandeng tuh. Satu milu meseluk. Oh, cang. Kalau jalan ini kreativitas kita ini penting gitu. Dan jani akan ada band, busan Pak Bupati magending. Magending. Uni Anak Agung Raka Sidang. Sidang. Oh, jani ada band. Nyedang. Band. Bandnya I Rai ada. Rai. Ah. Siapa Rai? Nang oyong malu nak ngalih kru nu, kru nu ngencah, ngencah. Ngencah nih joh band. Oh. Ngencah kecil tuh. Cak, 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 malu, cak. Oh, iya, Rai. Rai Penny hadir pada malam ini. Rai Penny. Lolot masih juga hadir. Lolot. Wah, luar biasa. Hebat nih. Nih Rai Penny, oh. Apa Rai Penny? Suneo nih, nih. Yo, sing yo Rai Penny nih. Yang main. Yo, yo. Énggal setting alat ibu lambat uang jam pang sing énggalan kiap matane jen setting lengis telah pang sing over limit, pang sing over limit bin kena biaya penambahan biaya solar. Dijerai Peni. Mara kru gén teka. Ci dadi kru Rai Peni ya. Kru Rai Peni. Coba gitaré malu, Yan. Né kéngkén main dorin piala aja, piala telah ulung. Yo, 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 yo. Yo. Jeneng ci cara Rai Peni. Panitiaé. Panitiaé. Kisitané. Bedik, oriangé bedik. Pang sing ulung. Tondén penyerahan pang sing ulung. Ulung. Mundurang, Dik. Yo, yo. Ini sakit si Ramli. Yo, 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 yo. Yo, yo. Yo, yo. Yo, yo. Sing panitiané. Eh. Ya, kalau kira. Oh, jadi penyerahan hadiah malu. Oh. Soalnya beli Rai Peni, nanti ada penyerahan hadiah malu. Pakai ulung nih. Ayo, silakan, silakan. Cet, cet, cet. Baik, acara akan kita lanjutkan dengan penyerahan hadiah. Penyerahan hadiah beserta juara. Yang pertama, juara makendang, juara 1, 2, 3, silakan langsung naik ke atas panggung. Selanjutnya, juara tari baris, juara 1, 2, 3, selanjutnya, juara magender, juara tari Sekar Jepun, juara kejuaraan bola voli Perbekel Cup tahun 2023, juara kejuaraan bulu tangkis, penyerahan hadiah motor.